Na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, damang dainang, haha anggi na pinaribot, naeng begeonta ma hata ni Debata di bagasan tingki on, alani i jumolo ma hita martangiang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti mangarajai ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Pangkulingi ma hami marhite hatami ale Jahowa, jala Tondi Porbadia ma manuturi roha dohot pingkirannami, mangalehon pangantusion na torang tu hami, asa huantusi hami, aha do na niigil ni roham di pangantoion dohot di pamangkulingionmi. Hatami do hangoluannami, jala i do sipargogo di hami. I do tungkot dohot sulu di hami di na mandalani ariari ni ngolunami. Alani nunga mangarade roha dohot pingkirannami, mangkatai ma Ho di hami, mananginangi do hami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata mangantoi dohot mamangkulingi hita di bagasan tingki on, i ma sian Psalmen 150 ayat 1 sahat tu ayat 6. Psalmen manang kitab Mazmur di bahasa Indonesia, di bindu 150 ayat 1 sahat tu ayat 6, songon on tarsurat disi. Haleluya! Puji hamu ma Debata di bagasan habadiaonna i, puji hamu ma Ibana di hajangkajang ni hagogoonna i. Puji hamu ma Ibana ala hagogoonna, angka na sumurung i. Puji hamu ma Ibana hombar tu hinagodang ni hatimbulonna. Puji hamu ma Ibana mardongan soara ni sarune. Puji hamu ma Ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu ma Ibana mardongan tali sajak dohot panortoron na marliat. Puji hamu ma Ibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamu ma Ibana mardongan ogung panggora. Puji hamu ma Ibana mardongan ogung panonggahi. Sude na marhosa ingkon mamuji Jahowa. Haleluya. I do sahatna. Salom. Huria ni Tuhanta, damang dainang, saluhutna hita na masihaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, horas ma di hita saluhutna. Di dia pe nuaeng hita maringanan di na manjalo dohot na manangihon hata ni Debata, tangiangnami, sai tongtong ma Tuhan i na mandongani, mangalehon hahipason di hita, huhut sai dipasahat ma angka pasupasuna i di bagasan ngolunta. Amen. Marolopolop daging dohot tondinta, marlas ni roha hita di bagasan tingki on, di na mananginangi sian hata ni Tuhanta, hombar tu goar ni minggunta didok, endehon hamu ma di Jahowa, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. I do minggunta na marharoroan i sian lapatan ni Minggu Kantate. Jadi Kantate na marlapatan, endehon hamu ma di Jahowa, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Jala marundolan do i di ojahan ni minggunta, digoari, sude na marhosa mamuji Tuhan. Sude na marhosa mamuji Tuhan. Segala yang bernapas memuji Tuhan. Segala yang bernapas memuji Tuhan. Sude na marhosa ingkon mamuji Tuhan. Marhosa dope hita kan? Kita masih bernapas ya, Bapak Ibu? Mari kita. Berarti kita turut juga harus memuji dan memuliakan Tuhan. Berarti ingkon dohot do hita tong marmuji, pasangaphon Tuhanta i. Karena semua yang bernapas harus memuji Tuhan. Endehon hamu ma di Jahowa ninna. Aha do siendehononta? Songon dia do hita mangendehon i, mamuji Ibana, jala boasa ingkon pujionta Tuhan i? Ini, pertanyaan ini akan terjawab molo tapaihutihut jamita on. Molo tapaihutihut, tabege, jala tung tangkas talehon rohanta manangihon sian hata ni Tuhanta. Dimulai pandohan on. Haleluya ninna. Pujilah Tuhan. Haleluya, puji hamu ma Debata. Haleluya, halel dohot ya. I do haroroan ni hata pandohan haleluya i te. Halel dengan ya. Halel berarti pujilah. Ya dengan kata Yahweh berarti Tuhan. Pujilah Tuhan. Haleluya, pujilah Tuhan. Itu artinya, Bapak Ibu Saudaraku. Tangkas do i sada hara-hara, sada joujou. Molo Lembaga Alkitab Indonesia mambaen judulna soso-soso, berarti soso-soso do i, hara-hara do i, ajakan, undangan untuk memuji Tuhan. Angka damang dohot dainang, i do na tangkas berengonta di jamitanta on. Boasa ingkon pujionta Tuhan i? Tarida ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 2. Boasa ingkon pujionta Tuhan i? Didok, ala hagogoonna angka na sumurung i. Ala hagogoonna angka na sumurung i. Di ayat 2 jelas ate. Puji hamu ma Ibana ala hagogoonna angka na sumurung i. Puji hamu ma Ibana hombar tu hinagodang ni hatimbulonna. Pujilah Dia sesuai dengan kebesaran yang hebat, kebesarannya yang hebat. Jadi dua hal ini, Bapak Ibu Saudaraku, yang menjadi alasan sehingga pemazmur mengajak kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Memuji, mangendehon, manang ende, dohot puji-pujian, sasintongna ini unsur ibadah yang sangat tertua ini di dalam penyembahan dan peribadahan orang Israel. Ini adalah unsur yang paling tertua. Salah satu unsur yang paling tertua di dalam penyembahan kita, di bagasan parsombaonta i tu Debata. Asa ndang tiba-tiba muncul i di Padan na Imbaru, alai di Padan na Robi pe. Baik oleh orang-orang Lewi yang bertugas memuji memuliakan Tuhan, menyanyikan nyanyian bagi Tuhan di Bait Suci. Jadi nunga adong i sian Padan na Robi hape. Jadi salah satu unsur ibadah yang paling tertua adalah nyanyian yang isinya memuji, memuliakan, menceritakan, mengagungkan, dan memberitakan kebesaran Tuhan. On ma bagian na parjolo tabereng sian ayat 1 sahat tu ayat 2. Boasa ingkon pujionta Tuhan i? Ala hagogoon dohot ala ni angka pambahenanna i, hombar tu hinagodang ni hatimbulonna. Maka Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, di dalam kita memuji memuliakan nama Tuhan, itu berarti mengakui segala perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Mangakuhon, marhatopothon hagogoon dohot huaso ni Debata. Molo di bangso Israel, ya, molo tangkas tapaihut-ihut di angka buku na asing, didokkon parpsalmen na manurathon Psalmen 150 on, Raja Daud sedang marhatopothon songon dia hagogoon ni Debata boi bangso Israel i. Boi Raja Daud mamboan poti parpadanan i mulak di tonga-tonga ni bangso Israel yang sebelumnya ada di rumah Obed Edom, ya. Alai gabe boi dipaulak i muse tu tonga-tonga ni bangso Israel, i ma tabut parpadanan, yang disebut dengan tabut Allah. Alani do pamujion, panortoron, parsombaonon dipasahat nasida tu Debata. Karena Allah begitu kuat. Jadi mengakui, marhatopothon hagogoon ni Debata bisa membawa orang Israel keluar dari Mesir. Banyak karya dan perbuatan Tuhan papatarhon hagogoonna i na ingkon siparhatopoton ni bangso Israel. I do dihara, tusi do dijou parpsalmen on mangingot sude angka pambahenan ni Debata di bagasan ngoluna. Antong hita pe, ai ndang holan tu bangso Israel, ndang holan tu ompu ni bangso Israel dipasahat Debata, dipapatar Debata hagogoonna i mangurupi nasida haruar sian Mesir. Nang hita pe parhatopot. Godang do pambahenan ni Debata sian na so tinagam ni roham. Godang do hagogoon ni Debata dipatuduhon i mangurupi ho. Ingot jo. Unang lupa ho di pambahenan ni Debata di bagasan ngolum. Hagogoon ni Debata di dia ma i jala tingki sadihari dipangkilalahon ho. Malua ho sian parsahiton i? Boi diadopi ho angka hamaolon dohot parungkilon i? Boi hita sahat tolhas di bagasan sadari on mamolus ragam ni parmaraan hinorhon ni Covid i? Hagogoon ni Debata do i parhatopotonta, ndang ala ni habisuhonta, ndang ala ni hamaloonta i pasidingkon Covid i ate. Daong. Ini kekuatan Allah hingga pada saat ini juga berlaku pada diri kita. Maka kita juga harus memuji, memuliakan nama Tuhan. Haleluya. I do dohononta. Pujilah Tuhan. Puji ma Ibana di bagasan habadiaonna i, jala puji ma Ibana di hajanghajang ni hagogoonna i. Mari kita tinggikan Dia, mari kita puji Allah di dalam segala kekudusannya. Mari kita puji Dia dalam cakrawalanya yang kuat. Di bagasan habadiaonna i, di bagasan hagogoonna i, ingkon pujionta Tuhan i. Jadi, tangkas di ayat 1 ate, maralus, boasa ingkon pujionta Tuhan i. Boasa ingkon pujionta Tuhan i, ala Ibana papatarhon hagogoon dohot huasona. Lalu yang kedua, Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, boasa ingkon pujionta Tuhan i. Didok, kita sebagai ciptaan, Tuhan sebagai Sang Pencipta, maka sebagai ciptaan harus menceritakan penciptanya. Harus menceritakan, harus memuliakan pembuat ataupun penciptanya. Ingkon baritahononna do na tumompa ibana. Jala halak pe molo dibereng na tinompa i, angka na asing mamereng i, berarti ingkon sahat ma tu pandohan, ise do na jumadihon i, ise do na manompa i. Karena memang Bapak Ibu Saudaraku, Allah menyatakan dirinya juga melalui ciptaannya. Maka dengan melihat ciptaan itu, maka Tuhan harus ditinggikan dan dimuliakan. Na paduahon, di ayat 3 sahat tu ayat 5. Papatarhon boasa jolma i dipangido mamuji Tuhan i, didok disi songon dia mamuji Tuhan. Boha do hita mamuji Tuhan i? Nangkin parjolo ayat 1 sahat tu 2, boasa ingkon pujion Tuhan, ayat 3 sahat tu ayat 5, boha do hita mamuji Tuhan i? Bagaimana kita memuji Tuhan? Dikatakan di sana, Bapak Ibu Saudaraku, pujionta ma Tuhan i mardongan soara ni sarune, mardongan arbab, mardongan sordam, mardongan tali sajak, mardongan panortoron na marliat, mardongan hasapi dohot tulila, mardongan ogung panggora dohot mardongan ogung panonggahi. Ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Jadi alat-alat musik rupanya tidak ada yang dikatakan di sana yang tidak boleh kita tidak pakai untuk memuji Tuhan. Semuanya boleh kita pergunakan untuk memuji, memuliakan Tuhan, membantu kita, ya, menolong kita untuk boleh di dalam kekhusyukan memuji Tuhan. Jadi ndang adong dohononta ulaula ni sibolis holan tu angka ulaon hasipelebeguna pakeonta ate. Tergantung tu jolma i do i, tu dia i dipake ulaula i. So tung gabe laho rohanta mandok, molo ogung, sordam, hasapi, tulila, dohot ogung panonggahi, ogung panggora, so tung laho rohanta mandokkon ulaon hasipelebeguon i. So tung pintor laho rohanta molo trompet, gitar, keyboard, organ, poti marende, i do na boi mamuji Tuhan. Jangan seperti itu, Bapak Ibu Saudaraku. Tergantung tu jolma i do mamake i. Molo dipake tu ulaon hasipelebeguon, trompet i pe boi do gabe ulaon hasipelebeguon ate. Tergantung tu jolma i do. Dan Tuhan mau memakai semuanya itu menjadi alat bagi kita untuk memuji dan memuliakan Dia. Jadi, ndang adong ulaon hasipelebeguon, ndang adong alat musik hasipelebeguon disi. Alai boha tapake i laho mamuji, pasangap Debata. Alani do angka damang dohot dainang, songon Raja Daud i manortor do ibana sambil mangusung poti parpadanan i dung sahat di tongatonga ni bangso Israel, tongatonga ni bangso i. Dipake nasida do angka alat-alat musik mangendehon, mamuji, pasangaphon Debata. Maka Bapak Ibu Saudaraku, semua ini bisa kita pakai untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Kita pakai dan kita pergunakan. Lalu yang ketiga, di ayat 6 dikatakan di sana, sude na marhosa ingkon mamuji Jahowa. Haleluya. Sude na marhosa ingkon mamuji Jahowa. Haleluya, ninna. Sude na tinompa ni Debata ingkon pasangaphon Ibana. Sude na marhosa, sude na mangolu. Mangolu dope hita kan, angka damang dohot dainang? Sahali nai marhosa dope hita kan angka damang dohot dainang? Ya. Marhosa dope hita, molo marhosa do hita berarti ingkon dohot hita mamuji pasangaphon Debata. Hata di na parpudi i di ayat 6 i do ingkon. Sude na marhosa ingkon. Harus. Segala yang bernapas memuji Tuhan, harus memuji Tuhan. Jadi so tung tapangke ngolunta on gabe marinsuang ate. So tung tapangke i gabe ndang tu na denggan. Karena itu, Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, sungguh indah firman Tuhan ini mengingatkan kita. Apalagi kalau kita lihat ini, ada keunikan dari Mazmur 150 ini. Setiap ayat, mulai dari ayat 1 sampai dengan ayat yang kelima, dua kali per ayat ajakan untuk memuji. Pujilah Dia. Pujilah Tuhan. Pujilah Allah kita itu. Selalu dikatakan, "Pujilah." Jadi, ringkot ni pujian i, ate. Ingot ma, Tuhan bukan berarti kurang pujian. Memuji Tuhan bukan berarti memanggar. Memuji Tuhan ndang na marlapatan i membujuk. Memuji Tuhan bukan berarti merayu, daong. Memuji Tuhan bukan berarti memancing, bukan. Tapi karena itulah tugas kita sebagai ciptaan. Alana, sude na tinompa i ingkon mamaritahon hamuliaon ni Jahowa. Sude na marhosa i ingkon mamaritahon hasangapon, hasongkalon, dohot pambahenan ni Jahowa. Ini Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih. Saluhutna ingkon mamuji Debata. Jadi, ndang na hurang pujian Tuhan i. Ndang na naeng mamanggar, ndang na menyogok pujian na tapasahat i. Tapi karena demikianlah kita sesungguhnya sebagai ciptaan harus memuji dan memuliakan Tuhan. Dan ingat Bapak Ibu Saudaraku, bukan hanya di dunia kita memuji Tuhan. Nanti juga di sorga bersama malaikat tugas kita adalah memuji Tuhan. Alani do angka damang dohot dainang, na masihaholongan hita di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, tangkas do panjouon dohot panompaon tu jolma i, tugasnya adalah memuliakan Tuhan. Asa molo isungkun aha do tugasta, aha do ulaonmu, jala na marhua do ho ditompa Debata, ingat, memuliakan dan meninggikan Tuhan. Sahali nai memuji berarti membesarkan nama-Nya, memberitakan perbuatan-Nya, dan menceritakan segala keagungan-Nya. Meninggikan dan memuliakan Dia. Sungkun-sungkun nuaeng, nga huparbadiai Tuhan i, nunga hupuji Tuhan i, nunga dohot ahu pasangaphon Ibana. Ini. Alai do tujuan, maka ketika itu tidak bisa kita perlihatkan, molo ndang tarpatuduhon hita i angka damang dohot dainang, berarti ndang tangkas, ndang marlapatan hita di na mangolu i. Karena itu, Tuhan katakan di dalam 1 Korintus 10 ayat 31, didokkon i di 1 Korintus 10 ayat 31. On pe, mangan manang na minum hamu, manang dia pe diula hamu, baen hamu ma saluhutna i pasangaphon Debata. Maka setiap totalitas kehidupan kita juga harus memuji, memuliakan nama Tuhan. Jadi memuji Tuhan ndang holan na di gareja ate. Memuji Tuhan ndang holan di tingki mangomo, di tingki sude beres, ndang holan disi. Memuji Tuhan ndang tingki holan adong las ni roha, daong. Alai di ganup tingki. Dan itu harus menjadi gaya hidup kita. Dan untuk selama-lamanya kita harus memuji dan memuliakan nama Tuhan. Untuk selama-lamanya. Bahkan lewat firman Tuhan ini, selagi Tuhan memberikan napas kehidupan kepada kita, saleleng marhosa dope hita ingkon mamuji Tuhan i. Na mangan manang na minum pe hita ninna, manang dia pe na taula, ingkon pasangaphon Jahowa ma i. I do dipangido tu hita ate. Jadi, memuji Tuhan itu harus menjadi gaya hidup kita. Karena dengan pujian kita, maka Tuhan akan bertakhta di atasnya. Di atas pujian kita, Tuhan akan bertakhta di atas pujian. Jala mandok mauliate ma hita, di pamujionta i, boi marsangap Debata disi. Alani i do dipangido tu hita, ingkon tangkas ma pamujionta i di bagasan keseriusan. Unang do pamangan mamuji, ya. Pamangan mangendehon hasangapon Debata, alai pambahenan asing ate. Unang songon na didok ni tu bangso Israel i, mulut mereka Nyanyian mereka, lidah mereka, bibir mereka memuji saya, tapi hatinya jauh daripada aku, ninna. Alani i ingkon tangkas do pamujionta i dohot parsombaonta i dohot pangalahonta i. Ai manang dia pe na taula ingkon mamuji pasangap Tuhan i ma i. Alani i do angka damang dohot dainang, hea do di na sahali di ringkot ni pujian on ate. Kekuatan pujian itu sungguh dapat mengubah hidup seseorang. Ada kekuatan di dalam pujian. Artina naeng hatahononku, gari jolma sandiri membutuhkan pujian itu. Diterima dan dihargai. Ini manusia membutuhkannya. Adong sahalak parompuan na malo marende. Malo ibana marende manang ende dia pe pintor mura ditangkup ibana. Muli ma ibana tu sada doli-doli na malo marmusik. Ia si doli-doli on, boi diboto ibana mambaen ende, menciptakan lagu dia bisa. Alat-alat musik dia pintar memakainya, menggunakannya. Di na marrumah tangga ma nasida, aha ma na masa? Asal marende on inanta on, nga las rohana marende, alai pintor sai diinsaki amanta on do, ndang songon i marende. Manang songon dia pe dok ibana, ibaen ibana endena on selalu salah. Ala ahli on, amanta on, malo ibana, iboto ibana songon dia do marende, mangendehon sada ende, songon dia do nilai ni not, harga ni not, songon dia do boi asa sinkron dohot kombinasi tu musik. Marende inanta on, patoru do endemi. Ia molo dipanaek, patimbohu i ndang pas. Ndang cocok mi mangendehon, ninna. Jadi dia selalu mengkomentari dengan komentar yang pedas. Akhirnya apa yang terjadi? Nini si istri akhirnya malas dia bernyanyi. Gabe ndang olo be ibana marende molo isi amanta i. Ai sai holan na dikritik do, ai sai holan na dikomentari do. Ujungna gabe ndang olo marende inanta on, gabe terpendam ma parendeonna i. Di sada tingki marujung ngolu ma amanta i. Di na marujung ngolu amanta on, dung marujung ngolu ibana, muli ma muse inanta on. Muli ma ibana tu sada halak, alai parkarejoan ni hamulian on, dia seorang pembabat, apa, pemotong rumput atau pembabat rumput dengan mesinnya yang selalu digendong itu. Setiap ari amanta on holan mambege suara ni masin on do ibana torus, mambabat rumput on, mamotong rumput. Sai holan suara ni masin on do torus dipabege-bege ibana. Alai holan sahat ibana di jabu, pintor ibege ibana ma suara ni inanta on. Ai dung marrumah tangga ibana tu pamotong rumput on, sai marende ma muse inanta on. Sai na lomo roha ni amanta on mambege suara ni inanta i. Disungkun inanta i ma, waduh, bagak do endengki, denggan do endengki, ninna. Tor ro amanta on. I do umbahen na sai hatop ahu mulak tu jabu. Na lomo rohangku mambege endemi, mambege suarami, tabo hian. Ai molo di luar ahu, sai holan suara ni masin do begeonku. Torus, nga sampe naeng pengel ahu, ninna. Alai molo di jabu ahu tor lambok suarami, pintor sai songon na segar pangkilalangku. Pintor mago sude lojangki, ninna ia amanta i tu inanta i. Holan didok songon i, lam semangat inanta on. Manang aha pe diula inanta i, sai holan na marende ma ibana. Hape ndang disadari, gabe songon na latihan do ibana di na marende i. Manunci pe ibana marende, manapu pe ibana marende. Jadi di kamar mandi pe ibana marende, ujungna gabe hera sada latihan i di ibana. Ro ma amanta on, tubu ma di bagasan rohana naeng merekam inanta i. Asa dibaen tu kaset. Didok ibana ma i, pabagak ma jo bah, lam serius ma jo ho marende, asa tarekam jo suarami, ninna. Asa boi tajual, yakin do ahu ingkon meledak i, ninna. Ingkon booming i kaset i, ninna. Toho do antong, ijo ibana ma na boi mangarekam, pintor lam semangat inanta on, di parendeon i direkam ma ibana, masuk ibana tu rekaman, akhirna aha? Meledak kasetna i, sude halak manuhori. Gabe boi inanta i parende na sangat terkenal. Tingki di jolo ni parmusik na malo ibana, amantana. Tingki na malo suamina taringot tu ende, justru ibana hilang dan tidak mau bernyanyi. Tapi ketika seseorang, ya, yang mau menerima dia, yang menghargai dia, ya, dia justru bisa bangkit. Orang yang tidak mengerti, orang yang tidak tahu, ya, tentang musik, justru itu yang membesarkan namanya, si ibu ini. On ma hape hagogoon ni pujian ate dohot penghargaan i. Rupanya, ya, sedikit pujian bisa memberikan penerimaan. Rasa diterima itu, ya, memberi semangat. Sedikit pujian dapat mendorong seseorang meraih prestasi. Ini, Bapak Ibu Saudaraku, jadi penting do hape pujian i ate. Boha, nga hea dipuji ho amanta i di halobianna, nga hea dipuji ho ianakkonmi di prestasina, manang sai holan na marungutungut do ho, sai holan na manguhumi do ho, sai holan na meneror do, gabe ndang adong semangat, hilang semangatna. Atik na songon i do ate. Angka damang dohot dainang, molo jolma mangkaringkothon songon i alani prestasina, ingot ma, lobi sian i Debata paloashon hita mamuji Ibana. Dia memperkenankan kita untuk memuji, memuliakan Dia. Karena memang keberadaan kita sebagai ciptaan harus memuji dan memuliakan Dia. Segala yang bernapas harus memuji Dia. Alani i angka damang dohot dainang, las rohanta di Minggu Kantate on, dipaido, diigil jala dipaloas Tuhan i hita dohot mangendehon nasa pambahenan ni Tuhan i di bagasan ngolunta. Parhatopot ma i. Akui ma i di bagasan ngolum pambahenanna i. Pujilah Dia senantiasa di dalam hidupmu. Selama engkau hidup, selama Tuhan percayakan napas kehidupan bagimu, biarlah hidupmu menjadi kesaksian. Totalitas kehidupanmu menjadi cerita yang harus meninggikan, memuliakan Tuhan. Berita yang harus mempermuliakan Tuhan. Alani i angka damang dohot dainang, dok ma di bagasan ngolum. Sude ngolungkon, ingkon tangkas ma mamuji pasangap Tuhan i. Endengku, ngolungku, artangku, manang dia pe na adong di ahu, saluhutna ma i hubaen mamuji dohot pasangap Tuhan i. I ma dokkon angka damang dohot dainang, maka Tuhan akan mempercayakan yang lebih lagi di dalam kehidupanmu, karena kita bisa dipercaya atas kehidupan kita. Amin.